Nos a yega na e fondonan kon pa bai paga pa e RWZI nobo i mi ta kere awor ki nan a kaba di finalisá kuminsá e kombersashonnan i palabrashonnan konkreto ku tur e stakeholdersnan i dentro di poko lo bai ministerraad ku e plan final pa asina ki nan tin un ministerraad besluit asina e proseso por kuminsá kana. Pero e meta ta pa begin eind mei begin yüni e entidat nobo ta kla ku tur e assetsnan a wòrdu traspasá i e ora einan nan por kuminsá e proseso pa bin ku un public bidding pa esun ku gana e proyekto. Den un término di tres luna nos ta kere ku esei lo dura, despues di esei lo dura 18 pa 24 luna pa un RWZI kompletamente nobo ta kla i kuminsá operá i ta trese un alivio pa henter e área turístiko i mas ku tur kos tambe pa nos bida marino tambe ku ta sinti e impakto negativo di un RWZI ku no ta operá optimalmente. Abou di maneho di utilities. E ta bai ta bou di maneho di un entidat nobo ku lo restorá bou di utilities. Den un interview inisial òf anteriormente kaba mi a deklará na bo persona mes Leo ku tin un komishon ku ta atendé ku esaki. E voorzitterschap ta bou di mi ministerio kual ta señor Jossy Figaroa. Tin señor Marlon Cruz, directeur di DOW, cual ta representa Minister President, y señor Ton Royer, Anthony Royer, cu ta representa Minister Glenbert Cruz. Dus e comision a haci su due diligence y dentro di poco lo bay Ministerraad pa tuma un pa haci un Ministerraad besluit, tuma un Ministerraad besluit, asina e proceso aki por cuminsa cana y yega na un RWZI nobo.